Yo, assalamualaikum guys. Kembali lagi di channel Edi Hendret. Semoga kalian suka di video kali ini. Dan terus dukung channel aku ya, teman-teman. Dengan cara gimana, Pak? Subscribe. Subscribe. Tulisannya apa? Subscribe. Kan itu. Jelas, seperti Pak Wo lah. Karena subscribe itu gratis ya, teman-teman. Dukung terus channel aku supaya aku tambah semangat buat videonya ya, teman-teman. Dan kalau ada ide-ide yang bagus, bisa dibuat di kolom komentar. Oke? Lupa lagi. Jangan lupa like dan komen. Di bawah lah. Terus di-share ke teman-teman kalian ya, teman-teman. Selamat. Sia lo lai ko, manggaduah den se. Kalua. Eh, masuak. Ndak kunci doh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, waang Mak Lepai. Masuaklah, duduak siko. Dari ma Mak Lepai? Badan lah kuruih ang basinglet doang tu malam-malam. Kan barusak badan ang tu. Iyo, Pak Wo. Den dari pasa tadi. Satu tu kadai. Iko, Pak Wo. Badan den ko barari ko ndak lamak raso, Pak Wo. Aduh, Pak Wo. Itulah cek den tadi. Pasti mato ang acok manguniang kan? Eh, iyo, Pak Wo. Kapalo ang paniang? Iyo. Gigi ang kuniang? Iyo. Baa ko tahu, Pak Wo? Waang tu mambuek ciri. Waang tu kalau sakik, pai ka dokter. Ndak ka den nan tanyoan doh. Yo, ma tahu Pak Wo lai tahu ubeknyo. Tu den mananyo ka Pak Wo lai. Aden ma tahu. Waang ko banyak manyabun ko. Jarang, jarang kini, Pak Wo. Are you sure about that? Tobatlah ang lai. Solat lai ang? Lai, Pak Wo. Tapi solat Jumat se. Solat tu limo kali sahari karambia. Tahu ang? Dih, Pak Wo. Den pulang lai. Den mananyo itu se tadi, kok sangko den kok lai tahu Pak Wo ubek e. Ka dokter ang cek den. Nani? Dih lah, den pulang lu. Yo, capek lah pulang. Den ka Sunnah Rasul dulu lai. No, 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 no. Oh iyo, Mak Lepai. Lai ang sobok jo Pak Datuak? Pak Datuak? Pak Datuak yang ma? Pak Datuak yang tinggal di Sungai Pandahan. Oh, Pak Datuak Sungai Pandahan. Ndak, baa tu? Inyo maaja den sulap patang ko. Mantap ko ah. Nio lo den baraja ka inyo. Ndak ado sobok doh. Iyolah. Pulang lah lai. Tu barubek lai. Pai ka dokter. Ina. Usia tem. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.